cukupkan sedemikian sajo. Qala Allahu Ta'ala fil Qur'anil Azim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhallazina amanu, ati'ullaha wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum. Kato Allah, wahai orang beriman, jujuanglah titah Allah. Jujuang ko karajoan. Dan jujuanglah titah Nabi. Sudah tu, jujuang titah gurumu. Allah, Nabi, guru. Sudah tu, jauahi tagah Allah, jauahi tagah Nabi, jauahi tagah guru. Pertanyaannyo, sia nan lai bisa mangarajoan tu, Ngku? Sia nan bisa mangarajoan parentah Allah? Urang nan lai batuhan ka Allah. Sia nan lai bisa mangarajoan parentah Nabi? Urang nan lai banabi ka Muhammad. Sia nan bisa mangarajoan parentah guru? Tantu pasti urang nan lai ado baguru. Kalau ndak ado awak baguru, karajo sia ka dikarajoan dek awak? Cubo ambo tanyo masarakaik siko sado elok, Pak. Baa parasaan awak kini dunsanak? Ado pasantren di kampuang awak ko, atau barayie ko, sanang ati rusuah? Oi, sanang ati rusuah? Nan ma nan rusuah, pulanglah dulu. Kecek murah mambuek surau. Tadi ampia manangih ungku tu mangecek ka bawah ko, batokak ko tu ungku je. Batokak. Kami mambangun di Pasaman, Pak, pakai ekskapator, Pak. Iko jo tangan e lah malaleh tangan e, naiak lo asam lambuang e sakali tu. Ibo lo ambo dek kakak ambo tu. Urang siko kan lai sanang ati mancaliak surau ko sudah, nak? Lai baniaik masuak anak awak ka surau? Tadi ambo jo bapak ibu tu sambutan baru sampai ungku. Tadi tu Ungku Agus turun mangaji ni tu, Mak. Model tadi tu dok mangaji namo tu. Tu magiah sambutan jo baru tu nyo. Model tu anak awak nanti, Bapak Ibu. Awak kan salah. Kalau masuak santren anak awak, ah, jadi ai nanti. Ah, di ma anu e, karajo e, bara gaji e, jadi apo e nanti. Ini masalah urang kini. Ndak takana dek Bapak Ibu, bahwa iduik ka batuka jo mati, dunia ka batuka jo akhirat. Kalau iko bantuak urang tu barayie, lacok basampai siko mah, ndak ka ado ka lamo-lamo gai umua tu. Ah, roman ya. Andai lah, andai di ma kampuang cincin? Siko. Ah, lah bara umua andai ko? Ah, lah 74, alun juo mati tu. Dah, kalau takkan tu urang dalam tu, dah. Urang dalam ko dah, kota habis ngaji ko. Makan-makan sabulek je. Cantik lah dalam tu. Di bawah ni ado dapek sabulek. Ah, itulah dalam lah habis sabulek, tujuah surang dia. Cewek ko manga-manga, dalam ni ado makan bakwan dia kira. Ah, iyolah dikicuah juo dengan tarang urang tu. Wah, Bapak Ibu, kaum muslimin dan muslimat, dunsanak ambo jamaah di Tabu Barayie yang kami muliakan. Lah, jadi judul kaji wak apo kini ko? Judul kaji wak kini ko baguru. Tu judul kaji wak. Baguru judul e dek. Sabab surau ka dibuek tujuan e, Bapak Ibu, untuk perguruan yang ikhlas dari seorang guru yang maajakan tanpa bayar. Cek Ibu, zaman kini ado juo urang model itu. Ah, kok ndak main lah awak kaji ah. Lamo lo manyampaian kaji, awak lo lagi-lagi. Lain apak ambo. Ndak tadanga namo itu? Oh, ni induak ko awak dikicuah jo. Ditanyo ni nampak ambo lai, ndak tadanga namo itu? Ndak tadanga, baa ka manjawek, eh? Ni induak ko pangicuah. Tu ko bantuak ko awak, ko dek awak pangicuah. Caliak kami dalam surau, ado pangicuah jalan, dapek sada bulek, guys. Lah, Bapak Ibu, payah kini, Pak. Ilmu sajak lahia sampai ka nan batin, diajan dek guru awak pulang kampuang, lah sudah nyo marantau sampai ka Palembang gai tingga, eh. Maaja di surau urang bagai, kini tibo di kampuang awak. Ndak lah dibuek lo surau jo masyarakat, ko lah sudah, ko lah sudah ko, Pak. Lah permanen ko, Bapak, sia teh bawah. Ndak lo mambayia kecek tadi tu lai. Maanta anak ngajinyo. Anak awak pagi sekolah angko, silakan sekolah pagi. Pulang sekolah, pai ka surau mangaji kitab. Malam mangaji kitab. Padonyo main HP, padonyo main chip, padonyo main game. Anak-anak awak usak kini, Bapak Ibu. Lah usak kini dek Android. Lah usak garasi awak. Kamanakan-kamanakan ambo lah usak kini. Dulu, Bapak Ibu yo, malam ko urang apa? Kalau kini diuji kali-kali tujuah je nantu deh. Kali-kali tujuah. Namuah tu eh lai, nan tu eh HP. Jo abak-abak eh main HP kini ko. Abak eh main chip. Amak eh main apo tu? Main TikTok. Ha, ko contoh eh surang kamanakan ambo lah. Ha, main andai apo eh? Andai aniang lah. Andai induak urang anu eh lah. Atau lo eh. Lah, jadi, karano judulnyo baguru, baguru yang diredai Allah lah, baguru yang ikhlas. Urang nan maaja ikhlas, urang nan manarimo pangajaran ikhlas lo. Samo sabuik ungku tadi, ambo Muhammad Arif dari Pariaman. Bisuak ko sudah pesantren ambo, Bapak Ibu, insya Allah, 2023 mulai tahun ajaran pertama, 2023 ambo Pasaman, eh. Dari Pasaman kami labiah jauah dari Pariaman, Bo. Kalau mintak pitih, tu diceter oto, bara ceter oto, ka tu bara iyo tu ngku, bara sopir ngku, bara wakatu ngku. Tapi, ndak ungku jo undang lah, bara banyak yang boleh tampil aja ka undang. Partamo ni mak labai, labai koto tu undang dulu, bagi labai koto tu pulang. Ado labai koto tadi nampak, wah, tu ah. Ndak ado doh ka musajik gadang batingkek, eh, lah. Ado musajik gadang batingkek, eh, ndak ado pakai anggaran. Kenapo ndak ado pakai anggaran? Memang pasan guru model tu. Bekerjalah karena Allah. Wa ma umiru illa liya'budu, jangan kamu berbuat, jangan kamu beramal. Wala ta'maluna illa wa antum mukhlisun. Jangan beramal kecuali ikhlas karano la ilaha. Ulang baliak, la ilaha. Baru sanak liak do taniek awak manyampakan anak awak ka surau. Caliak anak awak nan paliang tempang, eh, bisuak deh. Ndak usah nan gagah mau di ambo ko. Caliak anak awak nan ka paliang kaburuak, eh. Handie ke jadi, eh? Ah, antaan ka surau Darul Ikhlas ko. Pai ka tamui Ngku Agung ko. Ko anak awak nan ciek ko tempang je bantuak Ngku ah. Kalau masuak sekolah agak sagan wak Ngku. Ah, cubolah aja dek Ngku tutuak amuah jadi urang, eh. Ah, kini wak antaan ka surau. Panggang kumayan, badoa, baniaik ka arwah junjuangan. Bisuak, caliak anak awak tu, langsuang gagah tu, eh. Ambo dulu tempuik, eh. Dulu ambo ko kencong, eh, bantuaknyo. Adek lah masuak ka surau, langsuang gagah je lah, mah. Amak ko galak tu, eh. Yalah tuo, baru dia bagalak, eh. Di mukjizat kiramaik surau tu itu, Pak. Anak awak langsuang gagah, anak awak langsuang rancak. Mangko barniatlah. Maoh Bapak Ibu, ambo kecek rasio, eh. Jan sampai duian awak babuah, tapi urang lain mandapek. Pesantren ado di kampuang awak, tapi urang lain nan sekolah siko. Urang Piaman ka mai. Urang Sicincin di bawah surau dek Ngku Rajo Elo ka mai. Nan urang Tabu Baraie bana lai ado ko, aku indak ado surang alah e doh. Kama lo muko ka urang jauah mangaji ka mai. Urang Padang Panjang mangaji ka mai. Urang Singgalang pai mangaji ka mai. Urang Batu Kuciang pai mangaji ka mai. Anu urang siko bana, cacaliak e jauah e. Manga urang surau tu je. Anga urang tu lah, mereka ini, mereka itu, mereka ini. Ah, iko setiap jalani untuk menyudahi. Jan sampai urang lain mangaji ka mai ka kampuang awak, urang lain dapek buah e, urang lain dapek berkah pesantren e. Awak nan urang Tabu Baraie bana, awak nan urang siko bana. Ndak takana masuak anak mangaji tu. Rugi awak dunsanak yang hadir. Manyasa awak nanti. Anak anduang sikatitiran, anak barabah duo-duo. Manyasa dahulu berpendapatan, manyasa kemudian indak ado bagu. Nah, Bapak Ibu, nanti ambo akan maagiah hadiah. Sia-sia bisuak urang Tabu Baraie ko nan mangaji samo Ungku Sutan Aguih, ambo maagiah hadiah. Apo hadiah ko? Kambiang ambo agiah hadiah. Tantu urang suko kambiang. Amuah kambiang iduik siko. Iduik dingin ko, amuah kambiang iduik dia. Amuah. Ko abih ladang urang ko dek ndak? Urang ladang sayua suko samo dia. Ah, lah, tuka lai ayam lah, ayam. Kambiang tu diabih lah kacang. Ko kacang dah ya? Ya, kenapa? Nah, kan. Ambo agiah hadiah bisuak ko. Urang Tabu Baraie, anak ambo partamo ngaji ko. Ambo tu agiah hadiah suak. Insya Allah. Disabuik dek Ngku ko, iyo ado tu Ngku. Ambo lah anu tu. Alah bapikia-pikia lah mati ambo. Beko urang Tabu Baraie ko bana nan indak mangaji jo Ngku Aguih. Ko kini Bapak Ibu kan patang satu ko, lah mulai kito wirid ko. Kalau bisa mintak ambo ka Allah Taala, mintak ambo ka muko masyarakat, mintak ambo ka masyarakat siko, manggadangan ungku awak tu, supayo guru awak tu gadang, supayo kampuang pesantren awak tu basa, awak urang siko perlu ka surau. Kalau bisa, kalau bisa, ambo ndak mambuek anu lah. Kalau bisa, mulai wak bukak kaji malam kini, lahia jo batin, sudah ko satiok minggu, kito ulangi Ungku Aguih ko ka mai. Lai talok wak wirid kami saminggu. Ah, mulai cameh lah. Urang Sicincin ndak, urang Tabu Baraie ko jo nyo. Ambo ka mai lo, Bapak Ibu. Ka mai lo, ambo sabulan, sakali 2 ari. Ah, kalau iko gadang, iko lamak aja siko, Pak. Bising ndak ado, jalan, oh, bising, lalu oto ndak ado. Ah, dibaco kaji di siko. Patang satu. Ah, namo e ko. Ah, ko aia, Pak, ya. Iyolah, awak je tadi lah, bismillah. Siko mah ado nan langik. Oh. Tabu Baraie ko sanak ambo sadang ado langik siko, Bapak Ibu. Tu apo ancak lampu nan tu? Solok. Kampuang lah sinan tu. Padang Panjang. Padang Panjang tu. Oh, kampuang Pak Patuli Amran deh. Anu, presiden. Lalu, Bapak Ibu yang ambo hormati. Di wirid, kalau untuak kito nan tuo-tuo, ako kaji iduik nan ka dipakai, mati ka ditompak. Di surau pasantren Nurul Ikhlas tu tampek ko, Pak. Kalau untuak anak-anak awak mangaji nahu saraf, mantiak ma'ani, badiak ayat bayan, di surau ko juo tampek ko. Lah, ndak mambayia doh. Tu baa caro Ngku Aguih tu iduik e tu, Ngku? Tuhan Allah pandai bagi rajakinyo. Ndak ado ge dari anak awak mangaji, ndak lo dari awak wirid ko. Kami kalau wirid saminggu ko, tabayia lo kami 10.000 saminggu, bara abih pitih kami di Ngku tu. Kini kan banyak urang nan lah moderen. Manga awak manuruik Ngku nan ka surau, mau di HP ado mah. Dalam TV ado lo Ngku tu nampak den je. Ancak Ustaz Somad je, sobok je. Nyo beda manonton jo mangaji, Pak. Kalau mangaji, baguru. Ado nampak guru awak. Kalau manonton ndak, awak caliak aja, Pak. Awak caliak dalam TV tu nyo, ko Muhammad Arif TBS, ko Adi Hidayat, ko namo ko, Zulkarnain lah maningga, atau ko Abu Somad, Zain MZ, atau manonton awak namo tu, Pak? Ndak ngaji tu lah. Nah, mangaji mode ko, mode ande-ande, Pak. Ndak tadanga deh, pakai mic ko, ceh. Jadi protes sadolah kan. Padahal nyo lalok kan nyo tu. Tembak jo kajai ne lalok. Jadi urang dalam ko nyo dek pakai sarbulek, dalam tu nyo lalok tu, ha. Lamak ngenyo-ngenyo sajo. Oh, lau. Lah barabi dek sarbulek tujuah ko. Alah, kosong pinggan sadolah, ha. Terus suduik tu balik dapek sarbulek. Ah, yo tu. Talok mangaji laki sangah 11 ko. Yo tu. Kek jam 10 talok. Kek jam 11 talok. Kek jam 12 talok. Di ambo indak, Bapak Ibu. Ambo 2 jam lo ka bawah ko, Bapak Ibu. Ah, bialah, pokok laki sudah. Ambo pingin Bapak Ibu babaliak di surau ko ado nan awak bawo. Tau awak dek baa baguru ko sabana e. Tadi kaji manjujuang titah Allah, manjujuang titah Nabi, manjujuang titah guru, manjauahi tagah Allah, manjauahi tagah Nabi, manjauahi tagah guru. Itu kalau batanyo, Pak, urang ka awak, gak tibo ndak tajawab dek awak tu. Oi, urang Tabu Baraia, yo. Agamo. Lah pasti wak jawab Islam, Pak. Oi, agamo kami Islam. Guru kami je di siko dulu, inyiak kapeh-kapeh kecek urang. Kecek urang je ko. Bakubua apo lah ziarah sakali. Sayang, makam inyiak kapeh-kapeh ko ndak divulgar dek urang, ndak dibarasiahan urang wakatu tu. Kini baa ko lah. Lah dibarasiahan urang ko lah pakubua inyiak kapeh-kapeh tu kini. Dulu dalam ilalang ni nampak rembonyo malah baik. Kini itu juo leh. Masih lai ilalang tu juo leh ko. Lah barasiah ko, alhamdulillah. Ado 4 tahun atau 5 tahun yang silam ko, jarak 15 oto kami mungkin. Waktu jo mandi iduik yo ni ko, sopir jumbo. Ah, wai lalang tagak ai lah. Ah, kini lah dibarasiahan urang, syukurlah. Inyiak kapeh-kapeh. Sia inyiak kapeh tu, itu urang Mukasumahu, urang Bapak Ibu. Murid samo dengan Syekh Burhanuddin. Badapek inyiak Syekh Burhanuddin inyo tu, Pak. Bukan sembarang urang beliau. Kiramat inyiak kapeh-kapeh tu, Pak. Ah, siko di kampuang awak ko bakubua. Inyo nan maajakan kita. Kini inyo ndak ado lah bara tahun terputus sampai kini. Alhamdulillah, pulang Ungku Sanagui, pulang kakak, pulang sanak kamanakan kito, mambuek pondok pesantren, tingga di awaknyo lai. Awak tingganyo lai. Amuah awak ka surau, ndak ka surau, mampuih lah lai. Ambo ado dek suah-suah, Bapak Ibu. Cuma ambo tahu, Pak. Ambo mambuek pondok pesantren lah, Bapak Ibu. Ambo pesantren gadang, Bapak Ibu. Kebetulan ambo bali tanah. Ambo diagiah razaki dek Allah, bali tanah ambo di Pasaman sahetar, ambo buek surau ko 17 kali 17 batingkek duo, Bapak Ibu. Lokal 30 putra, 30 lokal putri. Tu dalam agenda gambar ambo, Pak. Ambo ndak punyo pitih, Pak, ambo minta-minta nyo. Ambo tahu urang kayo-kayo, Pak. Arizal Aziz tu urang kayo, ambo minta diagiah 2 miliar, Pak. Oh, Ibu J, induak dek wali kota. Wali kota Padang Panjang ko Bu J namo ko induak e. Wali kota ko Fadli Amran kan, induak e tu punyo Baiturrahmah. Ambo pai lo ka umah e sakai istri e dulu. Ambo minta lo pitih samiliar. Ni diagiah 200 diagiah baru, Pak. 200 juta. Ndak 200 ribu, 200 juta. Sembarang dek kau ni. Cek 200 ribu kau, 200 juta. Pai lo ambo ka Jakarta, ambo pai lo ka umah Haji Saki, tukang ameh paliang gadang urang Pariaman. Diagiah lo pitih 150 juta. Tapi pitih dek ambo 2 miliar satangah. Iyo, mambuek surau ko, ndak ungku tu jadi banek surang lah. Caliak je ungku Agus nokak-nokak surang. Alah, ilaha illallah. Abang ambek basi ungku lo surang, tapi alhamdulillah, Bapak Ibu. Walaupun bagaimanapun, mah, lai lah nampak bukti nyata, Pak. Ko kan bukti nyata, ko awalnyo ngenek ko je, Pak. Ambo yakin ko, Pak. Sampai ka bawah tu kan masih iko je tanah tu, Pak. Masih tanah gaek tu kan. Nah, kalau sudah ko bisa dibuek ciri bawah tu, Pak. Pisarai awak. Jan sampai beko umah sudah tokok babunyi, Ungku Agui lah tingga di surau, lah dibuek surau siko, urang lua mangaji. Oh, urang siko jadi ubilih. Ha, koyo, Pak. Rancak tu ditarang ini, Pak. Oh, pilih. Oh, namo ko. Ah, beko, beko, ah. Beko lah ni, beko tu 10 ribu dek kito. Beko kito lelang simen 80 ribu sakaguang. Basi 120 sabatang. Manga 2 ribu tu. Beko tu jadi pitih. Ah, ko mau, Pak? Iyo, awak urang siko dulunyo ko, mamak-mamak siko, imam katik siko, bakecek buya dulu. Kami wakatu di tuanku, kalau di surau, iyo kami ayah jo induak e, kecek buya. Ko tu manjadi tuanku e. Ah, kalau tibo di kampuang, ah, iyo niniak mamak ayah jo induak e lai. Niniak mamak nan ka manunjuak lai. Niniak mamak nan ka mangungkuang lai. Niniak mamak nan ka malambuak lai. Ibaraik bijo lah diagiah dek buya. Ko tuanku diagiah gala Ungku Sutan, ko bijo. Ah, tibo di kampuang awak, tingga awak lai. Tingga niniak mamak siko lai. Eh, mamak siko lai. Kalau inginnyo bijo nan di surau ko pulang ko, ah, lai berkembang, ah, pupuaklah, lambuaklah. Awak dulu mangaji, awak manyokong. Kok ado salah ungku tu, awak malampok, ndak awak mambukak lah. Iko ubilih ko inyo mambukak dulu. Yang asiang jadi pulo. Oh, awak di panggalaan. Awak lo di panggalaan. Ako mamintak ambo ka niniak mamak, kami jo Ko Aguih ko saparjuangannyo ko. Nyo buek pondok pesantren di kampuang e, ambo buek pesantren lo di Pasaman, Bapak Ibu. Tapi di ambo yo agak beda saketek. Dinyo siko ikhlas lillahi ta'ala, namuah-namuah jo. Kalau ambo memang babuekan lokal e, Pak. Mo anggaran gambar ambo, 30 lokal putra, 30 lokal putri. Kini sadang babangun limo lokal serta asrama, MCK, asrama, lokal, sadang babangun limo, Bapak Ibu. Suraunyo lah sudah lo satingkek, Bapak Ibu, yo. Ah, yo, tutu yo, babayia tu. Babayia bana je. Bara masuak ko, 25 juta masuak e. Sadangkan ilmu kedokteran je, Pak, 350 juta masuak e, Pak. Ah, sampai mana ilmu dokter tu nyo tu? Kan sampai di dunia nyo ndak? Ado lah mati paguno ilmu dokter. Pi ilmu surau ko kan paguno mati kan? Ah, maha ne masuak surau ko mah. Apo siko gratis ini ge ungkunyo? Lah disabuik dari muncuang namo nyo, boy. Santren ambo agiah namo e Darul Ikhlas kecek. Kampuang-kampuang urang yang ikhlas, tampek urang mangaji dengan ikhlas, gurunyo maaja dengan ikhlas, muridnyo manarimo juo dengan ikhlas. Tingga ambo mintak, ambo, mamak-mamak ambo, kakak-kakak ambo, apak-apak, induak-induak, etek-etek, dunsanak je di Ungku Aguih siko salah ni ko. Mari samo kito pupuak dunsanak yang hadir. Kito sokong. Ndak bado, ndak ado, ambo kecek je lah, ndak ado di nagari ko doh, Pak. Pesantren nan model ko kini siko doh lai, nan ndak ado berbayar tu. Bayia tu tidak, bali kitab, oh, Matan Jurumiyah, Matan Takrib, Matan Suraja, jo lo masuak tu 10 ribu. Tigo buah kitab tu 10 ribu jo lo masuak. Ah, tapi mangajian awak siko, ungku lo bagian makan, yo indak do lo. Ko anak den ko agoy, ha, agiah je makan di ungku sakali, ndak paralu lah ungku. Sudah diaja anak e mangaji tu, awak lo bagian makan. Yo ndak talaki tu. Yo dulu tu nan jahek tu, ado antaro nak ka sawa daripada dia je siko. Ah, lah mambariak ungku tu lo. Ah, tapi kadang-kadang ado lo tu, nan rajin e anak-anak ko sayang ungku ka nyo, ah, ditolongi ungku tu, kadang-kadang ungku jo kadang-kadang lo, ah, tu yo ungku bagian makanan kadang tu. Dan kami disuruah ado nan sayang-sayang guru tu, tu. Sayang buya, amuah disuruah. Ah, amuah karajo e, ah, amuah buya tu lah. Makan repuah yuang, buya. Tu. Nah, jadi dengan lah terdirinyo, lah talataknyo pondok pesantren di kampuang kito, kito tingga mensyukuri dan memupuak, dan ambo mintak iyo, mulai lo, ibda binafsika, mulai dengan kampuang awak lo, diri awak dulu, anak awak lo, ndak mambek ka sekolah doh, Pak. Anak awak lah masuak SMP ko, anak awak lah masuak sanawiyah ko, anak awak lah masuak SMA ko, anta kamari pado jo main HP. Pulang sekolah jam 3, mangaji nahu saraf. Sudah magarik, diaja di ungku bakitab kuniang. Sudah subuah, disuruah di ungku beko mandaruak mapa. Anak awak di pondok pesantren terkontrol, ndak main HP, kapan paralu ndak buliah ba-HP, Pak. Pesantren kami di bawah ndak buliah ba-HP. Laki kaleh tujuah ndak buliah ba-HP. Maka, Amaik banyak gadang untuangnyo, anak awak masuak pondok pesantren. Suatu anugerah yang sangat besar, suatu keuntungan yang sangat besar. Badirinyo pesantren di Tabu Baraie, cuma tingga tasarah ka masyarakat siko nyo lai, Bapak. Ka dunsanak ambo siko nyo lai, baa di awak, awak tarimo kah, awak indak tarimo kah, awak sokong kah, indak awak sokong kah, awak pupuak kah, indak awak pupuak kah. Ah, tu yo kambali kapado batin awak masing-masing. Cuma ambo caliak, mancaliak kehadiran malam kini, di dalam surau panuah, di lua panuah, di jalan panuah, di teras panuah. Iko bagai kecek guru-guru ko, ko lah tando-tando manunjuakan mah. Nan lahia manunjuakan nan batin mah. Kalau mode ko tabligh akbar, bawa alun bagalek gale ko doh. Alah sarami ko awak. Mudah-mudahan untuang-untuang barkat kebersamaan dan barkat guru bagai, bisa pesantren awak ko berjaya dan ramai. Amin ya rabbal. Lah, selesai tentang pondok pesantren. Kini tingga ciek lai, iduik ka batuka jo mati. Dunia ka batuka jo akhirat. Sagalo sabanyak ko nan tibo dunsanak ambo siko, ado ndak awak nan indak ka mati? Baa suai-suai lai ka mati awak? Oi, urang lai ka mati awak? Sia dulu? Ndak ado namuah dulu doh. Ambo dulu. Jahek awak ti, eh. Ambo mudo lai, ambo lo ka mati lo. Cak mak ko lai, ah. Mak lah 78 umurnyo mati lah. Ah, kok sia-sia nan dulu lah, Tuanku. Lah, ah, tujuan Tuanku. Kullu nafsin zaiqatul, seluruh yang bernyawa pasti mati. Bajalan babuah batih dunsanak ambo di dalam surau, malenggang babuah patih, malenggang babuah tangan. Bajalan babuah batih, malenggang babuah tangan. Awak ka berpulang ka rahmatullah. Maoh ambo tanyo, alah cukuik nan ka dibawo pulang? Alah cukuik ka dibawo mati? Alah cukuik ka dibawo ka akhirat? Ha, cari ka surau, Bapak. Maoh, ambo ndak manggadang-gadang Ungku Aguih manyuruah awak mangaji Ungku, indak itu tujuan ambo. Ambo manunjuakan jalannyo nyo. Kama awak cari jalan untuak pulang kalau ndak ka surau? Ado urang manunjuakan di lapau-lapau? Mati takah ko caro e, cek ado tu. Nan mancari jalan mati, Pak, iyo di surau. Iyo badudukan kaji, babaco Aak yang karajiah tubuah nan kasa, Aak yang sabitah tubuah nan aluih, ujuik am sabana diri, ujuik muhad zat Tuhan nan banamo La ilaha. Tantu dewan e.